Jadi kalau orang batuk biasanya diawali dari orang tersebut itu kalau bicara ngotot, ada penekanan, ada emosi, ada ego, ada kekakuan. Titik-titik batuk itu insya Allah seperti itu. Bukan berarti loh itu orangnya diem tapi dia kok sering batuk. Nanti dulu, diem betul yang kita lihat, tapi nggak taunya di rumah kalau ngomong ngotot terus. Nah kan nggak tahu, diemnya hanya di depan kita atau di depan umum, tapi kalau di keluarga ya ngotot, ya emosi, ya kaku, ya mengatur, ya ego dan sebagainya itu tadi.